Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semuanya, kembali lagi di channel kami ya. Nah, saya ucapkan terima kasih kembali ya untuk kalian semua telah menonton video kali ini. Dan semoga yang menonton video kali ini selalu diberi kesehatan dan kelancaran rezeki tentunya. Nah, di video kali ini saya akan sedikit berbagi tips ya untuk kalian semua, yaitu bagaimana cara mengobati yang namanya batuk, radang tenggorokan, dan juga paru-paru kotor. Nah, sebelum lanjut, saya ingatkan kembali untuk kalian semua yang belum tekan tombol subscribe, silakan tekan tombol subscribe dan aktifkan loncengnya sehingga terlihat berdering agar kalianlah yang pertama kali tahu tentang video terbaru dari channel kami ini. Nah, yuk lanjut saja. Nah, di sini saya sudah menyiapkan berupa dedaunan, yang mana dedaunan ini banyak dijumpai di daerah pedesaan ataupun perkotaan juga ada ya biasanya, yaitu daun sawo matang. Nah, tentu kalian tahu daun sawo matang ini seperti apa ya. Daun sawo matang ini memiliki buah yang berwarna agak kecoklatan, dan jika dikonsumsi ataupun dimakan rasanya sangat begitu manis. Nah, jadi ini hanya membutuhkan daunnya saja, yaitu sekitar 3 lembar. Nah, dimana dengan 3 lembar daun ini sangatlah mampu dalam mengatasi atau mengobati batuk, membersihkan paru-paru kotor, dan juga mengobati radang tenggorokan. Nah, untuk kalian yang sedang memiliki ketiga penyakit ini ya, tentu rasanya tidak enak dan harus menjalankan pengobatan yang serius. Nah, akan tetapi di sini saya ada solusinya, yaitu dengan menggunakan 3 lembar daun sawo matang. Nah, kemudian masuk tahap selanjutnya, yaitu kita akan merebus terlebih dahulu daun ini. Nah, yuk kita rebus. Kemudian langkah selanjutnya kita akan merebus terlebih dahulu ya. Nah, jadi daun sawo matang yang telah dicuci dan dipotong kecil-kecil tersebut. Nah, ini membutuhkan takaran air 2 gelas, direbus hingga menjadi 1 gelas. Nah, kita sambil aduk-aduk saja ya. Nah, jadi seperti ini hasilnya ya. Nah, 3 lembar daun sawo matang tersebut yang telah direbus. Nah, untuk kalian yang ingin mengobati atau membersihkan paru-paru kotor, bisa meminumnya yaitu 1 minggu 2 kali saja. Nah, jadi ini khusus para perokok ya biasanya, karena dengan merokok banyak mengendap asap atau kotoran yang menempel pada paru-paru. Dan solusinya yaitu minumlah 2 gelas setiap minggunya. Nah, untuk kalian yang ingin mengobati batuk, bisa meminum ramuan ini 2 gelas setiap harinya, yaitu secara rutin hingga batuk yang terdapat pada diri Anda benar-benar sembuh total. Dan kemudian yang ingin mengobati yang namanya radang tenggorokan, bisa diminum 1 gelas setiap harinya. Nah, seperti itu. Semoga apa yang saya jelaskan ini bermanfaat dan mudah dimengerti tentunya. Nah, untuk kalian ya, diminum ini yaitu selesai mengonsumsi makanan atau tidak dalam keadaan perut kosong. Nah, jadi jika dalam keadaan perut kosong tentunya kurang sehat ya bagi pemirsa sekalian ya. Nah, mungkin sampai di sini video kali ini, semoga bisa bermanfaat dan kalian bisa menyembuhkan 3 penyakit tersebut dengan meminum ramuan ini. Nah, terima kasih atas partisipasinya telah menonton video dari channel kami ini ya. Salam sehat selalu untuk keluarga Anda di rumah. Semoga selalu diberi kesehatan dan kelancaran rezeki. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.